Sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kona yonthe ũendee na kũsyaĩĩsya kĩsese namba ĩmwe kĩla kĩtongoetye ĩlembetanĩ ya wumĩlonĩ wa sua nĩ Lower Eastern, mũno mũno kaunti sitũ itatũ sya Ũkamba, Mombasa na kũya Ilovi, na kũla kw'onthe kĩsese kya Mũtongoi TV kĩvikaa kwĩsĩla Zuku Channel 36. Nĩenda kũũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ wa kana, matukũ nĩ 22, mwei wa Ndisemba, mwaka wa 2022, na ĩndĩ vatiele mĩthenya ĩtatũ yoka tũtanĩe kũsyawa kwa Mwovosya Yesũ Klĩsto, sikũkũ ya Kĩsimisi wa kyumwa ũkĩte wa matukũ 25. Na yu, vaa vilinginĩ wa maũvoo ũmũnthĩ, maũvoo mevo maingĩ, na ndanamba kũtavya ala tũkũmbanĩsye, nĩenda ũmũnthĩ twambe kũtanĩa amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa KCPE mwaka ũũ wa 2022. Kwoou, ketha nĩwĩsĩ mũmanyĩw'a aneekie nesa, wĩna maũsũngĩo make, no tũkavikĩa na kũmũtambũa. Ndũmĩa ũtũmani kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, hashtag nĩ vilingi wa maũvoo. Nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official. Kwoou, tũma ũtũmani waku mũkuvĩ wambĩĩe na ndeto KCPE, ũndavĩtye mũmanyĩw'a o vamwe na marks make, nĩ kenda wĩsĩthĩe twamũtambũa o na sukulu ĩla ũnasomea. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na. Silikalĩ ya Masakũ kũthooa ndawa sya silingi milioni 48 kũtwawa masivitalĩnĩ onthe. Seneta wa Masakũ Agnes Kavindu kũweta ve vata ma MCA makanewa kĩnandũ kya maendeeo. Silikalĩ ya katĩ kwathana kũũkitana na angangany'a ala manyamaasya aĩmi. Na mavatha ana kuma sukulunĩ wa Ũnoa ũla wĩ Wote kwĩka nesa mũtianinĩ wa KCPE. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya nĩũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda andetheesya kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa livotinĩ ĩla tũmĩnengete ũito nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩyavikĩĩa na kũthooa ndawa sya kĩmanza kya silingi milioni 48, ndawa ila siũvikĩĩa na kũnyaĩĩkĩwa masivitalĩ onthe kauntinĩ ya Masakũ. Aineena na vilingi wa maũvoo sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5, minista mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, nĩwavikie na kũkany'a matakĩtalĩ kana mũndũ w'onthe ũla wĩna mea ma kũthoosya ndawa ithi sya silikalĩ. Kavindanĩ kau, Yumbya nĩwavikĩĩa na kũkany'a ene nduka sya ũthoosya wa ndawa, o namo ayasya makwatĩkana nĩmeũvenwa mavalũa ma kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo kana licenses, na o ĩngĩ mayosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Daniel Mwongela nĩwe wakomana na Daniel Yumbya na etũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Minista mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, ndaneena kavindanĩ kala wakwata ndawa kuma kambuninĩ wa ũnyaĩĩkya wa ndawa vaa nthĩ ya Kenya, KEMSA, ila nĩ sya lato wa milioni 48, nĩwaumbũla kana ala mekwĩthĩwa mayĩkonya na ũkola wa kũithoosya nĩmekwosewa matambya mau ma kĩ-mĩao, ta kũvenwa mavalũa ma ũthũkũmi, na angĩ kũvutwa kuma mawĩanĩ. Ala manaĩ na mũtuo na ũnaĩ vo ovu mbeenĩ wa ũta ndawa sya serikali, na angĩ kumya sivitalĩ kũtetheesya ũkua, wĩthe wĩ mũtuti, wĩthe wĩ mũndũ wa bodaboda, wĩthe wĩ mũndũ wa Probox, wakwatĩkana we mwene na mwene kũũtũma, inyw'onthe nĩũnyw'a moko. Alafu, etha nĩ pharmacy sitũ, tai ndawa ila mũwĩte inyw'ĩ ene, ndawa sya county na ikwata katika pharmacy ya mũndũ mwene. Ĩ pharmacy permit yitũ ĩla ya county twĩtila kwa myaka 6, mũndũ ũsu ndakakwata permit ya kũkũna viasala Masakũ ĩngĩ, nayo license ĩsu kwa Pharmacy na Poisons Board nĩatĩĩa nĩ make sure onayo ĩyakanzĩlĩwa. Ĩngĩ Yumbya nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma Masakũ na ala kwa ĩvinda kũthi ĩngĩ methĩĩtwe maitambũka masivitalĩnĩ aa na kwosa ndawa, kana yu mayĩendeea na ũnyamaa ĩngĩ ĩtina wa ndawa isu kwĩtha syĩvanĩĩwe kũnyaĩĩkyw'a isionĩ syonthe sya ndũanĩ na kũvikĩa ene nthĩ. Na ũmũnthĩ ndawa sya milioni 48 nĩsyambĩĩa kũawa katika masivitalĩ maitũ. Kwondũ ũu andũ maitũ maiya sikũkũ methe mesĩ ndawa syĩ vo na nĩmeũnewa ũiiti ũla waĩlĩte kũatĩanĩa na mĩvango ĩla yĩ vo ya kaunti kuhakikisha kana awau maitũ nĩmakwata ndawa ila mekwenda masivitalĩnĩ. Ndawa ii syũkĩte ona syũma ila syĩkĩawa andũ ala maũmĩa, kwoou syĩ vo, ona gloves, vai mũwau wĩũa gloves ĩngĩ. Vau ti ũu? Kuma vau, Yumbya nĩwatambũka yelanĩ nene ya Masakũ. Ndanengane lĩu kwa avungwa mbee wa 800 nĩ kenda kũmatonyethya kũtanĩa sikũkũ yoo nesa, na ĩngĩ ndaĩkĩĩthya kana nũkũendeea na kwaĩlya maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ ũla wĩ yelanĩ ya Masakũ. Twametea mũtu wa chapati nĩ kana wa sikũkũ maye chapati, na twĩtetheew'e nĩ organization ĩmwe, lakini ĩla twaneena na gavana kwakya, namwĩa tũkĩte vaa, ambĩa nũke nĩmatavye kana nake nĩwamanenga ng'ombe ya kĩlo 50 sya nyama nĩ kana maye wa sikũkũ. Ĩĩ nĩ kĩndũ kya mũimu kwitũ, nũndũ afungwa aa mekalaa katĩkatĩ waitũ. Ĩla mauma, mesyoka mĩsyĩ. Na nũseo o kwonw'a wendo ũsu. Wendo wa Christmas nĩ wa kũtethya onthe ala me na ũtethyo na mekwenda ũtethyo. Maũndũ ma ũiiti vaa kauntinĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi mũvĩtũku manaĩthĩĩtwe maendee na kwanangĩka, vala yu Doctor Yumbya ũkũelesya kana nũkũendeea na ũtetana ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya kana maũndũ asu nĩmalũngwa na ene nthĩ ma Masakũ kũtanĩa ũiiti mwaĩlu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Machakos Prison, ĩla yĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ. Nĩ mũvea Dani, na twĩkwatya kana ndawa isu syĩthi mĩvukonĩ ya andũ na ene nthĩ ma Masakũ makwende na kũnyamaa kumanwa na mwoo wa ndawa. Twĩsonga na mbee maũvoo mĩokonĩa ũteti nĩ kana amemba ma mbunge sya kaunti kana ma MCA yu nĩ mekaĩla mbunge ya Senate kwa ĩvinda yĩngĩ mone vena vata na kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kũseũvw'a kwa kĩnandũ kya ũthũkũmi wa wards, yaani ward fund. Matongoew'e nĩ nzama nene ya ngwatanĩo ya mbunge sya kaunti kana County Assemblies Forum, nĩ mavikĩa na kũweta kana ũseo wa fund ĩno ya ward nĩ kũĩkĩĩthya kana wĩananu wa maendeeo nĩweethĩwa nthĩnĩ wa kaunti. Nake seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu, Agnes Kavindu wa Mũthama, na ũla nĩ memba wa nzama yĩ mwanya ya Senate ya kũkunĩkĩla ũalyũlo wa katiba, eweta kana ve na vata wa ma MCAs kũnengwa kĩnandũ kĩno kya ward fund, nũndũ nĩmo methĩawa me metho ma ene nthĩ kũya ndũanĩ, na nĩ woni ũla masukumĩĩte mũno nthĩnĩ wa livoti ya kũalyũla katiba ya BBI. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩthũkũmanĩ kĩnene kya mũsyĩ wa Ilovi, Benjamin Mwaka, na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Amemba ma mbunge sya kaunti ma MCA menda mbunge ya Seneti mokitĩe kĩ-mĩao manengwe kĩnandũ kyoo kya maendeeo wodinĩ kĩla kĩsikanĩe ta ward fund, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya wĩananu wa maendeeo nthĩnĩ wa kaunti. Kwĩsĩla kyama kyoo kya County Assemblies Forum, CAF, nĩmakũlya Seneti yongele mwanya wa kĩnandũ kĩĩ nthĩnĩ wa mũtalatala ũla wĩ mbee wa mbunge wa kũalyũla katiba, no kana kũĩmĩa kĩ-mĩao inandũ syĩ mwanya. We have presented a petition to your committee, which is a petition from all the 47 county assemblies, and with one voice that they will be pleased if the committee considers the County Equitable Development Fund, which is a fund that will be derived from the existing devolved funds in the counties. All we wish is that every ward, whether the governor likes or doesn't like that particular ward, that a certain amount be given to every ward equally for purposes of equity, so that every ward feels, whether they have a governor of their liking or not, a certain amount is given to all wards uniformly, so that development goes to every corner, regardless of what their democratic right was in a particular election. Aineena ĩtina wa kũthokya mũtalatala ũũ mbee wa nzama ĩ mwanya ya Senate ya kũkunĩkĩla kũalyũlwa kwa katiba, Seneta wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu wa Mũthama nĩwaweta ethĩwa ũteti wavĩtie wa BBI nĩwakwatiwe mbau kũendeea, Ward Fund yĩthĩwa yambĩĩie kũthũkũma ateo ĩvinda yĩ ovo ya kũmĩseũvya ĩngĩ na kũmĩtũnga wĩanĩ kĩ-mĩao. If BBI went through, because I was a member, we had suggested 20 million for every ward. And because it didn't go through, this is overdue. And we senators, as defenders of devolution, we are going to fight for you, and we are going to do what is necessary because it's important. Devolution, the MCAs are the people who are interacting directly with our people down at the ground, and they should be given the opportunity to serve the people and do development at that level. Amemba angĩ ma komitii ya Senate nĩmaweta ũneenany'a wa mũtalatala ũũ mbungenĩ ũkethĩwa wa vata mũno, nĩkwĩthĩwa kwa oyu ve na maseneta manaĩ ma MCA na angĩ manaĩ ma gavana, na ala methĩwa maitetheesya kũtaa mbunge ya Senate vata wa kĩnandũ kĩĩ kwa amemba ma mbunge sya kaunti. And we know that governors have used their influence to marginalize areas where they do not feel that they've been supported. I think it is the right move to delink the ward development from the political aspect of where the governor comes from. Right now, the Senate is, I can say it is now fully constituted. We have former governors, we have former MCAs, we have former speakers, name it. So at least when we speak now, everybody has got a picture of the different places that we worked together. Mũtalatala ũũ wa kũalyũla katiba na ũla wĩ mbee wa mbunge ya Senate oyu ũvanĩĩe katĩ wa syĩndũ kauta kũĩmĩa kĩ-mĩao inandũ syĩ mwanya ta mbesa sya ũthũkũmi sya ayumbe, CDF, kĩnandũ kyeũ kyendekethye kya kwaĩlya wĩa wa maseneta, yaani oversight fund, na mbesa sya kũendeesya ũthũkũmi wa ndongoi sya amwaitũ, kĩnandũ kya NGAAF. Among the items which we are dealing with at JLAC at the moment under that constitutional review proposal, of course, is the issue about the national CDF fund. We've got the oversight fund, we've got NGAAF, and the CAF has got also a memorandum as regards the ward fund. We, as defenders of devolution, as a Senate, we would want to also make sure that that devolution is protected, and it can only be protected if the lowest level of that representation is protected, both politically and also in terms of economic development, availing of resources to ensure that it is reaching out and it's speaking to the people and it is being felt. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũndũ wĩ Ben kwondũ wa ngewa ĩsu. Na twĩsonga na mbee nĩ kana ta nzĩa ĩmwe ya kũkwata mbau aĩmi na kũĩkĩĩthya kana nĩmasyaĩthya lĩu mwingĩ na kũtonyethya kũkitana na nzaa vaa Kenya, silikalĩ nene nĩyavikĩa na kwĩvĩta kũminana na angangany'a ala methĩĩtwe mailikĩlĩĩla aĩmi. Aineena kavinda kala wakomana na makomishana ma kaunti o vamwe na makomishana ma malembeta nthĩnĩ wa voma nene ya silikalĩ, State House, kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, President William Ruto nĩwavikĩĩa na kwasya kana kũvetangwa kwa angangany'a nĩkũũtumwa aĩmi methĩwa na ũndũ wa kũtanĩa. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti kwa wĩthĩano. We have to get rid of brokers. President William Ruto nĩwekĩthĩsya aĩmi kana silikalĩ wake nũkũthi kũmina vyũ mbloka ila syĩthĩĩtwe ivinya sekta ĩĩ ya ũĩmi, ũkethĩa mayũtetheka kumanwa na ngetha yoo. Na dawa ya kupunguza gharama ya maisha ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia wakulima wazalishe chakula zaidi. Hizi interventions zingine ni short term, but the surest way to ensure that we manage the cost of living and 52% of the budget of every Kenyan goes to food. If we manage to reduce the cost of food so that the budget of every Kenyan that goes into food purchase goes down, we will begin the journey to bring the cost of living in our republic. Cartels, the brokers who are waiting outside there, I want to assure you, we will do whatever it takes to make sure that we get rid of the corrupt in our system and make sure that government services get to the destination which is intended, to the farmers when it is fertilizer subsidy, and all the other services to the citizens of the Republic of Kenya. President nĩwaweta ĩngĩ kana nĩmekwenda kũnengana vatalaisa wa thooa wa nthĩ, aiweta kũtetheesya kũkĩlya ũĩmi na ũseo vala aĩmi mekwĩthwa matonya kũthoosya syĩndũ syoo kwa thooa ũla waĩlĩte. As a whole of government approach to make sure that we deliver. We've called you as the largest government network that we have, from the regional commissioners all the way to the assistant chief and the Nyumba Kumi people. That whole machinery should be mobilized to register our farmers. We know their acreage. We know the crops they are doing, and we also know the quantities of fertilizer they need so that we can organize the ecosystem for us to make sure that that fertilizer is available. Nĩweekĩthisye aĩmi kana nĩmekwĩthĩwa mayosany'a maũvoo moo ma vata na kũmaandĩkĩthya nĩ kenda kũmanya kĩla mũĩmi ũvandaa na ũndũ ũtonya kũthoosya vate kũlikĩlwa nĩ mũndũ o na wĩva nĩ kenda mũĩmi atetheke. And the intervention by government to make sure that we reduce the cost of living is the intervention around production. As you have been informed, the attempt to intervene at consumption is not sustainable. But the best intervention is at production. And that is why we want to have a database of all our farmers so that we can recommend to our farmers, because we have done soil surveys across the country, we can recommend to our farmers the correct fertilizer in the correct quantities, delivered at the correct time, so that we can increase our productivity, enhance our production, and produce enough supply. Angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, minista wa maũndũ ma mũuo wa nthĩnĩ Professor Kithure Kindiki, wa ũĩmi Mithika Linturi, katĩ wa ndongoi ingĩ. The National Government Administration, the Ngao family, has the necessary capacity and expertise to collect for us this data. So our regional commissioners and county commissioners, this is your first assignment from the President of the Republic of Kenya, who came to office 3 months ago. I would like to urge you to take this exercise very seriously, deploy your assistant chiefs and the chiefs, supervise them, and within a short time, let us have the correct database. The approach that we are taking by employing the resources that government has, especially the human resource from Ngao, will be of great use or help to our ministry, and I, on behalf of the ministry, want to thank you for really coming to our aid. And I think this is the right step towards us making sure that we have the right, correct, dependable farmers' data. We will abide by the directive you have given that you require all public servants, including Ngao officers, to comply with the law, which requires us to be professional, neutral, impartial, and serve all Kenyans without any discrimination. Joseph Kĩtheka, ngĩvuva vilingi wa maũvoo, o ũndũ ũmwe na kũkwendea sikũkũ nzeo ya ĩsyawa ya Yesũ Klĩsto na mwaka mweũ mũseo wa 2023. Aya, na ĩndĩ ũsu wauma kũlivotia ngewa ĩsu na kũkwendea sikũkũ nzeo nĩ Joseph Kĩtheka Ndongoi, na nĩ mũvea mũno nũndũ wa ngewa ĩsu. Na ĩndĩ tũlike maũvoonĩ meũkonia KCPE, na mũtianĩo maũsũngĩo ala methĩiwe matangaswa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu, na nĩ kana asyai na aũngamĩi ma masukulu nĩmakũlw'a kwĩthĩwa maikwata mbau mĩtalatala na mawalany'o onthe makonetye kĩsomo kenda kũtetheesya kũkĩlya kĩsomo ĩvinda yũkĩte. Ũu waneenwa nĩ amwe ma asyai na alimũ kuma sub-kauntinĩ sya Kathiani, Kangundo na Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ kavinda kala mavulana na amanyĩw'a kũtanĩa maũsũngĩo ma mũtiani wa KCPE ala matangaasiwe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo. Na o tondũ Mboni Mũtĩsya ũkũlivoti nĩ kana asyai aa vamwe na alimũ nĩmendaa syana isũvĩwe nĩ kenda syĩthĩwe andũ ma kwĩkwatw'a ĩvindanĩ yũkĩte. Amanyĩw'a yu isionĩ kĩvathũkany'o nĩmavikie na ũketha na kũmanya kĩla makwatie nthĩnĩ wa mũtiani wa kĩlasi kya nyanya kana KCPE nthĩnĩ wa maũsũngĩo ala maumie kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo. Na kĩla kĩnene kyatiala nĩ kwĩanĩsya ndoto sya amanyĩw'a na ila methĩiwe maiweta nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o. Safari haikuwa safari rahisi sana. Tumepita kwa sababu tumepata mwongozo kutoka kwa walimu, wazazi na pia shule yetu. Viongozi wametusaidia kwa facilities. I want to be a doctor. I also thank all my teachers and my parents and all those who supported me, my fellow pupil, and also my fellow pupils. I got 417, and I give thanks to God and also to my teachers. Amwe ma asyai maikomana na amanyĩw'a kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ isionĩ sya Kathiani ũndũ ũmwe na Matũngũlũ na Kangundo nĩmaelesya kana ve na vata wa ngwatanĩo nthĩnĩ wa maũndũ makonetye kĩsomo, na ĩngĩ asyai kwĩthwa maikwata mbau mĩtalatala yonthe ya masomo kenda wĩkĩĩthye ĩvindanĩ ĩngĩ yũkĩte kwĩna maũsũngĩo maĩlangu mbeange wa mwakanĩ ũũ. Where we were able to meet with the teachers from time to time and talk about the academics. And through this is why we can afford a smile today, because we found teachers who are very committed and who are willing to help our children in their various weaknesses. O ĩngĩ kĩĩ nĩmawetete kĩtonya kũtetheesya kũea amanyĩw'a matonya kwĩkwatw'a ĩvinda yũkĩte, na ĩngĩ kwĩthĩwa matonya kwĩkwatya ene nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o ma kĩũkwati vaa nthĩ ya Kenya na mũno isionĩ sya Ũkamba. It has not been an easy journey to bring up our learners to where they are. So we thank God because of enabling them to be where they are. So at John Azaria, we are happy to have been given a privilege to mentor learners to become self-reliant and responsible people in the community for the future days we hope for. Nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa vau ũtũvikĩtye. Ndwĩ mwaka wĩ laisi, wĩ mwaka wĩ na maũndũ maingĩ wa ups and downs, na nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa syana ii sya Saint Francis kwĩka nesa. Mbee nditũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa masista, alimũ, na onthe ala methĩĩtwe na syana ii sitũ. Twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kĩthito kyoo. Ũu w'onthe naw'o ũkavikĩĩwa ethĩwa asyai onthe makavikĩa na ũsomethya amanyĩw'a na kũmatwaa masukulunĩ ĩtina wa mĩtiani. Amwe ma alimũ maendekethya na kũkũlya silikalĩ kũvikĩa na ũtethya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ na ũkwati mũnini kũĩkĩĩthya nĩmaendeesya masomo moo mbeange. Kĩla ngwenda kũ advise asyai nĩ asyai twĩkĩe vitii tũtwae syana sukulu secondary, nĩ kenda kana kasome na kakwate kĩla kaĩle ũkwata, na kethe katw'ĩke kĩla kaĩle ũtw'ĩka. Kwoou tũ support syana ithi ma secondary, tũikekalye syana mũsyĩ. Na silikalĩ nayo, nenda ũtavya silikalĩ nayo ĩ support syana ila itetonya, nĩ kenda onasyo syana syonthe itonye ũthi sukulu na iisoma nesa. O ĩngĩ, kya vata kĩnene kĩla kyeethĩwa kĩneenewa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kũsisya mĩsingi ĩla amanyĩw'a mekũewa nayo, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana mĩtuo yoo nĩ mĩseo na nalũngalu nthĩnĩ wa maũndũ onthe ala mamakonetye. For the parents who have the kids in school, we just promise you that we are going to work hard and continue making our kids, those that we have, to be better pupils and to get the very best of their knowledge. Kĩsomo kuma kĩambĩlĩĩlye, kyambĩlĩĩlw'e ĩkanisa, where the formal education began, yambĩĩiw'e nĩ kanisa Katoleki. Na kanisa Katoleki na kĩsomo nĩ kĩndũ kĩmwe pamwe na health. Na sukulu sitũ mbingĩ syasyo, Saint Francis of Assisi Ngũlũnĩ yĩvo, nĩtũtataa twitetheesye sitonye kũseũvya syana nzeo sya nthĩ ĩno na sya Ngai. Maitonya ũmanenga motisha syana sitũ kũneena nasyo ila syĩna challenges sya, syĩ need counseling, syĩna challenges tofauti tofauti, ona kuma kwa asyai, nitonya ona kũtũtavya confidentially, na tũideal nasyo, ũyĩthĩa nĩsyatw'ĩka o syana syaendeea o na nesa o na ila ingĩ. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Baba, tunakupenda, Baba. Nĩ mũvea mũno, Boni, na nĩw'o syana syĩkekale mĩsyĩnĩ itwawe nthĩnĩ wa masukulu. Na ũmũnthĩ nĩ ũkũlĩtye we wĩtanĩa sukulu wĩva kana mũmanyĩw'a wĩva. Nĩnĩsĩ ve amanyĩw'a aingĩ mũno ĩlembetanĩ wa Kamba methĩwe mayĩka nesa mũno na makwata marks maseo. Nĩnonie ĩyo nthĩnĩ wa maũvoo maitũ tũyĩka ngewa ya kuma sukulunĩ wa Premise, amanyĩw'a mena marks 400 na kwambata ĩngĩ katĩkatĩ wa masukulu maingĩ. Kwoou wĩna ĩvuso ya kũtanĩa mũmanyĩw'a kana sukulu ũla wĩthĩwa ũyĩka nesa nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo. Maũtũmani nĩngwĩtha ndimasoma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩa na ndeto KCPE, nĩ kenda wĩsĩthya ũtũmani waku nĩnawona mĩtũkĩ watũma kwa 23915. Mĩtandaonĩ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na nĩngũsoma maũtũmani ma Facebook Mũtongoi TV, semba vo ti ũtũmani vo, na nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV, Stock FM Official. Nĩendete ũthyũmũonĩ na ndaendete maũtũmani mavũthũ. Sara Kalũmũ Kasina easya etanĩa Winnie Kĩtheka nũndũ wa kũkwata marks 324 kwa Kũtũ Primary School. Nake MCA James Kĩmanzi easya Kasevi Primary School, vaaya Mwingi Central na Ngilũnĩ Primary School, ngalĩko sya Kalĩtĩnĩ. Nake Kyalo wa Maseki easya nĩtanĩa sukulu wa Maseki Primary. Na ĩndĩ maũtũmani angĩ elĩ, nĩ kenda wĩsĩthya nĩnathi nthĩnĩ wa ũthyũmũo. Aha, ũno easya nĩtanĩa Winfred Mwoki kũkwata marks 306. Nake Anastasia Nzisa easya Linet Mbula Mũtukũ marks 414 kuma Bishop Mwinde Academy, Masaku County, Kathiani Sub County. Kwoou maũtũmani maendeea na kũka, nĩngũmasoma o tũendee na ũvilingi kwa oyu ũthyũmũonĩ. Maũvoo mbeange meũkonya KCPE nĩmokĩte kĩsevenĩ ĩtina wa ũtandĩthya. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ sya wetina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inya Kaswiti nyie nakwĩa ona ngakulumanw'a ona ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Ĩ? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Tĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na a maku kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ? Ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e ĩvu yĩyamba ungũrũ ungũrũ. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nĩthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũũ kana kaa kenda andĩkĩwe cheki. Oyu. O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee, kamũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke. Mauta ma ng'ombe. Yes. Ũsũũ wekie. Tivo vau. Na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩyo meme na syĩndũ syoyu sya nzeve. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya, na twĩsonga mbee na maũvoo meũkonia KCPE. Ndanamba ũthi livotinĩ ĩla yaatĩĩe, nĩ kana nĩkwĩie nĩngũtambũa amanyĩw'a ala mekangie nesa nthĩnĩ wa mĩtiani vamwe na sukulu, na ũkandavya kwĩsĩla 23915 wambĩe na ndeto KCPE, na mũtandaonĩ witũ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Kũu endeea na ũtũma maũtũmani, na ũyũ easya we etanĩa Joan ena marks 373, na Gift Kioko marks 360, nĩ mwalimũ woo wa mathematics Yatta Primary kũũya Lower Yatta sub-county, nĩ kaunti ya Masakũ. Ũsu nĩ Bauba Baush. Na ĩndĩ vaa ve mũndũ ũkwasya we etanĩa Kola Mũtie na Koki Mũtie Kĩthiani Primary School. Congrats, Sunguli Ole Kasio. Na wa mũthya, nĩ kenda twende na maũvoo, easya etanĩa Abed Lewis Makau ena marks 431. Okay. Lewis ũla ũnatongoetye. Okay. We Abedi Makau etanĩa mwana ũsu Lewis. Na twĩsonga na mbee na maũvoo meũkonia o mũtiani wa KCPE na masomo. Nĩ kana amanyĩw'a, kana mũandĩki wa kĩsomo nthĩnĩ wa Catholic Diocese ya Kitui, Father Julius Muthamba, nĩwakũlya silikalĩ kũkunĩkĩla vanene kĩsomo kya amanyĩw'a ala me nthĩnĩ wa masukulu ma silikalĩ kana public schools, na kwendekethya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kũmaandĩka alimũ TSC yongelange kĩwango kya alimũ kĩla yaandĩkaa kĩla mwaka, nĩ kenda na vamwe na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma alimũ nĩ kana kũkĩlya kĩsomo masukulunĩ ma silikalĩ. Muthamba aweta kĩĩ ĩtina wa masukulu ma kĩmbene na mũno ala me ungu wa mwavuli wa makanisa ma Katoleki kauntinĩ ya Kitui kwĩthĩwa matongoesye nthĩnĩ wa mũtiani wa KCPE, maũsũngĩo ala matangaasiwe kwĩ ĩyoo nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu. Mwandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo kuma Kitui na ĩlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ kwake, Father Julius Muthamba nĩwaweta silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũandĩka alimũ no wĩkĩie mawalany'o maseo ma kũandĩka kĩwango kĩũlũ kya alimũ na kwaĩlya mawĩthyũlũlũkonĩ o kana alimũ na amanyĩw'a kwaĩlya kĩsomo masukulunĩ na ala maendee na kũtiwa vanene nĩ masukulu ma kĩmbene. Muthamba nĩwaweta silikalĩ nĩyaĩle kwosa matambya ma kwaĩlya kĩsomo masukulunĩ ma silikalĩ vala wingĩ wa amanyĩw'a wĩthĩĩtwe wĩkũsĩĩwa mbee wa masukulu ma kĩmbene, vala waweta amanyĩw'a aingĩ na ala meumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati methĩĩtwe masukulunĩ aa ma silikalĩ, na ve na vata wa silikalĩ kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a asu. Na ĩndĩ twasisya ũndũ mũtiani wĩkie katika nzĩ yonthe, nĩtũkwona syana mbingĩ syĩneka nesa. Syana ila syĩkie nesa mũno nĩ sya sukulu ii sya ene, lakini syana mbingĩ syĩ katika sukulu ino sya public, na no mpaka twĩkũlye nĩkĩ namo masukulu ano mate ma ene na ma silikalĩ, na nĩvo mbesa sya mwananchi sya koti siũlika, nĩkĩ kũya kwĩkwa naĩ? Na kwoou no mpaka silikalĩ ĩkũlye, twĩka ata nĩ kenda wĩthĩe no syana syonthe nĩsyafaidĩka, kana sukulu ii siũthi syana sya ngya, sukulu ino sya government, kaa nĩmaĩkĩa alimũ, na alimũ nĩmatetheesya kũsomethya nesa, na nĩmanengane mbesa masapoti alimũ asu, na asyai, nĩ kana no wĩthĩe kana konthe kenethĩwa kenatiwa ĩtina nĩkwĩthĩwa mũsyai wako ndena ũkwati wa ũkatwaa katika sukulu ino sya ene. Mũthamba nĩwakathĩa ũũngamĩi wa kĩsomo masukulunĩ ala me ungu wa mwavuli wa makanisa ma Katoleki vaa kauntinĩ ya Kitui, vala masukulu 15 na ala me ungu wa makanisa aya makwatie mini score ya mbee wa 300, vala sukulu wa mũsingi wa Saint Gabriel kũya Mwingi nĩw'o ũtongoesye wĩna mini score ya 397.4, vala amanyĩw'a 25 makwatie marks mbee wa 400 na angĩ 30 makwata marks mbee wa 300, kĩndũ kĩla kĩtumisye sukulu ũũ ũtongosya. Kĩtumi kĩmwe kĩla masukulu maitũ aa ma ene ma Catholic methĩtwe me ĩũlũ nũndũ ona waisya katika nzĩ yonthe, syo ila syĩ mbee, syonthe syumĩte Catholic school, ĩmwe ya Bungoma na ĩngĩ ya Mumias, nĩwasya kũna kwitũ syana syonthe ila syĩ mbee syumĩte sukulu sya Catholic. Secret ya mbee nĩ kya mbee kwĩkĩa mbesa nthĩnĩ wa kĩsomo, nũndũ ve ũndũ kĩsomo kyũka vate na mbesa. Kwoou no mpaka tu invest katika kĩsomo nĩ kana wĩthĩe syana syĩna syĩndũ sya ũmasomethya nesa, ila ĩtwa teaching and learning materials. No mpaka twĩve alimũ nesa nĩ kana wĩthĩe nake mwalimũ aisomethya, nake nũkwĩw'a e mũthangaau. Na kĩla kĩngĩ kĩtumĩte twĩka nesa nĩ kũinvolve asyai. Ĩla ĩtwa parental engagement, ũkwĩthĩa asyai nĩtwamainvolve kuma kũsoma kwa kana, na nĩmamanya kyendee, na ũkwĩthĩa ve na kũneenany'a vamwe na asyai na syana, na kĩngĩ kũsisya syana, akili yoo ũndũ yĩana ata, na ũkwĩthĩa vandũ va ũkondemu syana kana kũomea ti maseo, nĩwatata ũmatetheesya vala vatonyeka. Nũndũ mavinda maingĩ sukulu mbingĩ mokaa ũkwĩthĩa syana ila sitakwĩka nesa mũno vandũ va maitetheesye menda maitwae sukulu ingĩ, na ũsu nĩ ũthũku. Ĩngĩ nĩwaweta wai wa syana masukulunĩ aa ma Katoleki nĩwongelete vanene kwĩka nesa kwa amanyĩw'a ala methĩĩtwe maisomea masukulunĩ aa ma Katoleki vaa kauntinĩ ya Kitui. Naw'o sukulu wa mũsingi wa Central ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui na wĩ na ũtalo wa amanyĩw'a 160 nũkwatie mini score ya 317.15, vala kwĩanana na mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ Michael Kaboro ũkũweta sukulu ũũ o na kwĩthĩa wĩ na wingĩ wa amanyĩw'a nũvikĩie na kwĩka nesa. Nĩ na ũtanu ngwasya kana syana sitũ nĩsinekie nesa mwaka ũũ, na sinekie according to our expectations. Kana kaitũ ka mbee kanaĩ na 412, ka kelĩ 407, na ka katatũ 404. Na ningĩ ve tũla twone na 390s and above twingĩ. Nĩngwasya kana sukulu yitũ ya Central nĩyĩthĩĩtwe ĩkĩka nesa, lakini nĩ wĩa ũla ũthũkũmawa vaa. Vaa kwitũ tũvikaa tene na tumaa late. Nake mũmanyĩw'a ũla ũtongoesye nthĩnĩ wa sukulu ũũ, Nyamai James, na ũla ena marks 412, nĩwatũngĩa alimũ ma sukulu ũũ mũvea kwa kũmakwata mbau na kũmatetheesya kũmina syllabus kwĩ tene. Nilikuwa nasomea hapa Central na nilipata 412 marks. Hii ilitokana na ushirikiano kati yangu na walimu na wazazi. Ningependa kuambia wengine kuwa ukiamini Mungu, yote yanawezekana. Shukuru usimamizi wa shule, under the leadership of Mr. Kaboro and Mr. Munyoki, not forgetting my class teacher, Mr. Chalo, for the guidance, and my parents, especially my mother. Ngũtũnga mũvea kwa Ngai kwondũ wa results isu. Nĩna expect ya mwana wakwa avĩte nũndũ ona vitii ĩla ũnekĩaa nĩnonie nũkavĩta. Ĩla results nookie, neewie mũyo nũndũ nĩnonie matunda ma wĩa wake. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtwa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Ones kwa livoti ĩsu, na ĩndĩ tũinganĩsya ngalĩko sya kũya Makueni nĩ kana mũthenya ũmwe ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu kũtangaasa maũsũngĩo ma kĩlasi kya nyanya kana KCPE kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo, amanyĩw'a ala meekie nesa no maendee na kũtanĩa maũsũngĩo asu nthĩnĩ wa sukulu wa mũsingi wa Ũnoa ũla wĩ Wote. Mavatha ana ala manasomea sukulunĩ ũsu nĩmeekie nesa na makwata marks mathengeanĩe. Ĩvatha ya mbee nĩ mũndũ wĩ Sam Mũlatya, vala ũkwatie marks 400, na ĩvatha yake Adasa akwata marks 399. Kavindanĩ kau, Patience Mwende akwatie marks 397, na ĩndĩ ĩvatha yake Prudence Twĩlĩ ookĩla na marks 361. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkomanie na amanyĩw'a asu na atũmbanĩsya ĩlivoti kwa wĩthĩano. Matokeo ma mũtiani wa KCPE makĩtangaswa mũthenyanĩ wa Wakatatũ, vaa Ũnoa Wote ngewanĩ ya mavatha kũndũ kwĩlĩ. Mavatha ma mbee nĩ Hadassah na Sam kuma kĩsionĩ kya Kĩambanĩ mũsyĩnĩ wa Wote, na vala manookie namba 2 na namba 3, Hadassah ena marks 399, nake Sam ena marks 400 ki. My name is Hadassah Mulatia. I'm happy, I'm grateful to God. He has seen us this far, He has seen us through. He has enabled us to pass the exams. We were not expecting to get such great marks. We are happy for, and we are grateful to the teachers who have worked tirelessly that we have managed to pass. We also want to thank the Almighty God for reminding us. We have been learning, we have been reading day in and day out, and it's not easy that we have scored these marks, and I'd like to be a pilot when I grow up. Aĩlĩ nĩmo meatĩĩe ũla ũtongoetye sukulunĩ ũũ, na ũla nĩ Faith Somba, ena marks 405. Ti mo oka mavatha sukulunĩ ũũ ala me katĩ wa ala matongoetye mũtianinĩ ũsu. Patience na Prudence nĩ mavatha, ũmwe akwete marks 397, ũngĩ akwete marks 361. My name is Patience from Unoa Primary School. First, I want to take this opportunity to thank the Almighty God for he has seen us through. We didn't expect these marks. It got us by shock. I would like to thank our teacher for working tirelessly. I also want to thank our parents for being supportive to us. I would like to be a neurosurgeon once I grow up, and I hope to go to Loreto Girls. Yes, we used to study, we used to revise together. Yeah. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ wa Unoa, Winfred Sila, akĩweta kana matokeo ma mwaka ũũ ala ma kwendeesya ma vaa Unoa meũthothewa nĩ ngwatanĩo na vitii kuma kũla kwĩ alimũ, syana na asyai. But we are excited today that we have performed a bit better, and we have 400 marks mara mbili. We have one with the 405 and another one with 400. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Wote, kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ twĩmendea ũseo amanyĩw'a onthe ala methĩwe mayĩka nesa. Na ĩndĩ twamba ũvika vu maũvoonĩ meũkonĩa KCPE. Kwoou ketha ve mũmanyĩw'a ũkwenda kũmũtanĩa kana sukulu, na twĩnethĩwa twĩvika kw'o, nũndũ isukulu no mbingĩ, no ũtũme ũtũmani waku kwĩsĩla 23915 wambĩe na ndeto TV kana KCPE, nĩ kenda none ũtũmani waku kwa mĩtũkĩ. Na mũtandaonĩ Facebook nĩ Mũtongoi TV na YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Kwoou nĩngũsoma maũtũmani asu twĩthi ũthyũmũonĩ ĩla ĩngĩ. Ĩndĩ twambe kũendeea na maũvoo meũkonĩa sikũkũ. Vala kavindanĩ kaa twelekele masikũkũnĩ, ũtandĩthya wa ũkui nĩwawetwa kwĩthĩwa waĩlĩte kwa kĩlungu kĩnene kauntinĩ ya Mombasa, na kĩĩ nĩ kumana na namba nene ya ene nthĩ ala maendee na kwĩnũka kũtanĩa masikũkũ. Ndevi ya ngalĩ yĩ ĩũlũ mũno kwa ngalĩ sya kuma Mombasa kũthi kauntinĩ sya Makueni, Masakũ na Kitui, o vamwe na kaunti ila ingĩ, ene nthĩ nĩmaendee na kũteta mũno, na vala meenda silikalĩ yĩkĩe mawalany'o maĩlu nĩ kenda methĩwe nĩmasũvĩĩka. Angelina Musee nĩ livota witũ kuma Mombasa. Kwĩanana na ene ianda mũvĩanĩ wa ũkui vaa kauntinĩ ya Mombasa na ala mathũkũmanaa na ngalĩ sya kũthi Ũkambanĩ na isio ila ingĩ, nĩ kana yu ndĩvi ya ngalĩ yĩ ĩũlũ mũno, ũndũ ũla makũweta kana wothothetwe vanene nĩ kũvanda kwa mauta. Challenge ila twĩ nasyo nĩ kwamba tikiti ũũ nĩwũkie wavandanga, na wavandanga weethĩa abiria no motetaa, na weethĩa yu ona mateta nĩ lazima tikiti ũkavanda, nũndũ mauta namo nĩmambatĩte mũno. Ngarama sya mauta syĩ ĩũlũ mũno, na wĩthĩa na uchukuzi no lazima ũkaendeea. Kwoou ĩvinda yĩĩ ya Christmas nĩ kawaida kwa ngalĩ kũvanda, nũndũ wa kwĩthĩa andũ methĩawa menũkĩte kwa wingĩ, na nĩ lazima andũ makasherekea na andũ moo kũya mĩsyĩ. Kwoou ũkĩthĩa kĩla mũndũ nũkwĩw'a mũvinyĩĩe, na ngarama ya maisha pia wĩthĩaa yĩ ĩũlũ mũno, nũndũ syĩndũ mbingĩ nĩ mbandu. Ĩngĩ nĩmakũweta kana kwa oyu namba nene ya ene nthĩ nĩmakũkũsĩwa maovisinĩ maikata ngalĩ na mayĩnũka kũtanĩa sikũkũ na endwa moo Ũkambanĩ kũvĩta mwakanĩ mũvĩtu na ũla ũnaĩ na isiĩ mbingĩ sya ũwau wa corona. Nalingany'a sikũkũ ya mwaka ũũ na ĩvinda ya corona, andũ me okw'o ala menũkĩte kwa wingĩ, lakini mo nĩmekũĩa mũno mai na mbesa nũndũ corona nĩnakũnie ene nthĩ mũno. Kwoou andũ mekw'o, lakini kĩla mũndũ nũkwenda kwĩnũka nũndũ mbee Ũkamba kwĩ na mbua, na kĩla mũndũ nũkwenda kwĩnũka nũndũ ĩngĩ kũyuaa na nĩmenũka, na mwaka ũũ andũ naingĩ na ngalĩ nĩ nini. Kwoou kĩla ndonya ũthuthya mwene nthĩ nĩ kwĩthĩa e na wũmĩĩsyo na tũivoya serikali yitũ ĩtũsisye kũndũ kũla ene ũtũsisya, ĩtũvungũsye ngarama imwe sita sya mauta. Mauta ma ngalĩ mavandĩte mũno, na ũkethĩa ona ngalĩ ya thiu ĩyũka ĩtũmĩa mbesa mbingĩ mũno sya mauta. O na ũu wĩ vo, ene nthĩ nĩmakũlalamĩkĩa ndĩvi ya ngalĩ kwĩthĩwa ĩ ĩũlũ mũno, ũndũ ũla makũweta kana nĩmalasimĩkie kũkata ngalĩ nĩ kana mavikĩe kũtanĩa sikũkũ na endwa moo mũsyĩ. Kila ambayo tunaona saa hii fare imepanda sana, ambayo tunashindwa, hata kama saa ingine unataka usafiri na watoto wako unashindwa. Ukifika pale nakata ticket unapata mpaka sanduku mwenyewe pia unakatwa bei, inakatwa risiti. Sasa unashindwa vile naweza kufanya. Sasa tunaona kama maisha tumekazania sisi, na siwezi kuendelea kama iko hivi. Tunaona kama maisha ni magumu. Ina lazima mpaka tuende nyumbani kwa sababu kuna jamaa zetu ziko nyumbani. Tukae pamoja nazo katika hali ambayo sasa tuko nayo. Nijue hata kama mtu ameacha boma yake, saa ingine kitu iko nyumbani ambayo inaangaliliwa, ujue inaendelea namna gani, kwa sababu holiday iko nyingi sana. Sasa hii ma holiday tumepewa muda mrefu sana, ambapo sasa natakana tukae na majamii, kama ni wamama zetu tukae nayo. Kama saa ingine mume iko kule, saa ingine watoto wengine wako kule nyumbani, lazima mpaka tufike. O na ũu wĩ vo, nĩmalalamĩka kana kwa oyu maũndũ nĩ momũ nĩ kumana na ngalama ya mĩkalĩle kũvanda kwa kĩlungu kĩnene, vala mekaĩla silikalĩ ĩvikĩe kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Hii ya Christmas ya hii ni ngumu, kwa sababu hata ukiangalia saa hii, inapata saa hii wengi wao hawezi kusafiri kwa sababu pesa hakuna. Pesa hakuna. Sasa hata wakati ya corona afadhali, lakini saa hii tunaumia, kusema ukweli tunaumia. Hakuna pesa na kusafiri pia ni shida. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea mũtu wa Musee. Na twĩsonga na mbee nĩ kana President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ yake ndĩĩthĩwa yĩtũmĩa makivũ vamwe na athũkũmi angĩ ma silikalĩ nthĩnĩ wa maũndũ meũkonia ũteti. Ruto easya ena andũ aingĩ mũno ala matonya kũmũtetheesya ũtetinĩ, kwoou makivũ na volisi mathũkũme wĩa woo, ũla nĩ kũmũthũkũma mwene nthĩ na ũla nĩ mũĩvi wa koti. Aineenea kauntinĩ ya Baringo, President ĩngĩ nĩwasya kana silikalĩ yake nĩ kũthũkũma Akenya onthe kwa wĩananu. Sustainable. Your Excellency. Nitapata mbuzi kidogo, nipelekee watu. Leo nimekutana na regional commissioners na county commissioners, na nimewaeleza vizuri msimamo wa serikali yetu kwamba ile kazi walifanyishwa wafanyikazi wa serikali, ma county commissioner, ma chief, wale wengine assistant chief, wakafanyishwa siasa chafu ya kuchukua mirengo ya kisiasa. Nimewahakikishia serikali mimi naongoza haitawafanyisha kazi ya siasa. Tuko na watu ya kutosha ya kufanya mambo ya siasa. Hawa viongozi wa serikali tunataka washughulike na amani ya taifa letu la Kenya, washughulike na mipango ya maendeleo ya wizara zote, na pia washughulike na kusaidia county governments mahali popote walipo, ili kutimiza yale miradi ambayo itasaidia wananchi mashinani na miradi ambayo itatusaidia kukuza uchumi, kukuza kilimo, kuwa na hospitali na kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. So I am telling the provincial administration in Kenya, it is our intention as an administration to use the provincial administration professionally so that they can support government programs, government initiatives, both at the national and at the county level, to make sure that all government programs, whether they are by national government or county, governments are worked on and they are supported by the national government administration officials to make sure that all these programs succeed for the benefit of the people of Kenya. Matters politics be left to politicians. Si tuko na watu wengi wa kusaidia sisi siasa? Tuko na lobby groups wengi. Tuko na Ruto na Hustler, sijui tuko na wengine wa mama, sijui na nani, tuko na wengine na mwingine. Hiyo group yote tunafanya nayo siasa. Hawa officers tunataka watupangie mambo ya maendeleo, maendeleo ya county. Kama county government wako na programs, wasaidiwe na machifu wetu. Wizara zote wasaidiwe na machiefs zetu, ili mambo ya maendeleo ya Kenya tuyashughulikie kama serikali, ili tuweze kubadilisha taifa letu na kusipatikane Mkenya ama sehemu yoyote ya Kenya imewachwa nyuma kwa sababu hawajaelezwa, hawajahamasishwa, hawajajumuishwa na mipango na miradi ya serikali ya Kenya, kama ni ya kitaifa ama ya county. Tuungane, tushughulike na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Wale walio katika serikali wafanye kazi yao. Ndugu zetu walio upinzani pia washughulike na kuhakikisha ya kwamba wanashika doria, kuhakikisha ya kwamba kazi ya serikali inaenda mbele, kwa kuchunguza na kuhakikisha ya kwamba wanatukumbusha na vile vile wanarekebisha mahali imeenda kombo. Hawa wameleta Aya, na ĩndĩ President William Ruto nĩwe ũkũtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ nũndũ motũmani maingĩ nĩenda kũolanga. Ũyu nĩenda kwamba ũsoma ma 2, 3, 9, 1, 5. Wĩambĩe na ndeto KCPE, ndavye mũmanyĩw'a sukulu ũla wĩkie nesa. Nĩtanĩa Sylvester Mũuo kũkwata marks 342 sukulunĩ wa Watuka Primary School. Aya, ũngĩ asya nĩtanĩa Collins Lai kũkwata marks 383 sukulu nĩ Maryland Education Center, Ngomeni Chuso. Kũnĩ mwingĩ, Ngai mbee, nĩtawa Steven Mutisya. Aya, ũngĩ asya majina nĩ Joseph Milani, nĩvongeza kijana Mũtukũ Savali, Kavisoni Primary School, kũya Kitui, marks 351, kongole sana kijana. Aha, kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ, ũngĩ easya, naku watũma mbĩa na ndeto TV, KCPE nĩ kenda nona ũtũmani waku kwa mĩtũkĩ. Say hi to my daughter, Diana Munyiva. Congrats to her for the wonderful 408 marks. Na ĩndĩ ũtũmani ũngĩ ngalĩko ya YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official, etawa Katumbo Media, na ũũ nĩwe wa mũthya nĩ kenda nĩthi ũthyũmũonĩ. Nĩ ovaa Ilovi nĩnũkĩte mũsyĩ. Congratulations kwa amanyĩw'a onthe ala manakwatie mosũngĩo moo mavika sekondalĩ mekĩe vitii ũsu maneenaw'o ngalĩko sya primary. Na ĩngĩ akasya congratulations kwa amanyĩw'a ma sukulu ya Saint Teresa Boarding Primary Kimangao, manekie nesa na onthe ma Kimangao Primary School. Na ĩndĩ maũtũmani maendee na kũka, masaa mambĩtĩkĩla nĩngũsoma maingangĩ ĩla ĩngĩ, kwoou ĩka twamba ũsemba matukanĩ. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndivaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwetee mũndũ mũtaakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Kalivu ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Sami Nzau, na ũla nĩ kivũ wa kĩvalo kya Timyua kĩla kĩ Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ nĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩwamenda ene nthĩ maendee na kũvanda mĩtĩ kavindanĩ kaa mbua yĩendee na kua nĩ kenda kwĩkĩĩthya kana nĩmaĩlya mawĩthyũlũlũko. Chief ũũ aneenea sokonĩ wa Kĩlũlũ kavindanĩ kala yetwaĩĩsye ĩseso ya kũvanda mĩtĩ, vala wamakũlya ene nthĩ mavande mĩtĩ kwa wingĩ ĩtina wa kwĩthĩwa kĩsio kĩĩ kĩnatemangiwe mĩtĩ mũno ũvĩvyanĩ wa makaa kumanwa na nzaa vamwe na yũa ĩla ĩneekũmbĩlĩte kĩsionĩ kĩu. Kwa Ngai nĩkwĩthĩwa mbua nĩyuĩte, ona kau ti mbingĩ mũno. Kũneena nzaa mbingĩ, ona ndĩnamba ũthela, lakini vala tũvikĩte tũkwona at least kwona wĩkwatyo. Kĩla ndonya ũkũlya kwa ene nthĩ nĩ mekĩe bidii mĩũndanĩ, kũĩma na bidii, na sana sana wasya ta kĩsio kĩĩ nĩmanatemie mĩtĩ mũno kwondũ wa kũvĩvya makaa ĩvinda yĩla kũneena nzaa. Tũimathangaasya matonye kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ, nũndũ mĩtĩ nĩyo ĩtetheesya kũkusya mbua, nĩ kana twĩthĩwe na mbua ya kwĩana, wĩthĩe twĩ na mũnyao wa ĩvinda yĩasa. Na ona ũmũnthĩ vai tũkũvanda mĩtĩ tũnauma vaa kĩsionĩ kĩĩ kya sivitalĩ, na nĩtũkwatĩĩa ona mpaka mĩsyĩ, wĩthĩe kĩla mũndũ nĩtwamũthangaasya kũvanda mĩtĩ, kana twĩthĩwe na mĩtĩ mbingĩ, tũtũngĩe ĩla vegetation cover, wĩse kwĩthĩa nĩtũkwata mbua nesa. Kĩla kĩngĩ, kũkũlya ene nthĩ methĩwe na mũuo, masherekee sikũkũ ila syũkĩte nesa, na wĩse kwĩthĩa twĩnĩthĩwa twĩ na mathĩna o monthe, na nĩ mũvea. Na twĩlika nthĩnĩ wa vilingi ndũnyũ nĩ kana kavindanĩ kaa twelekele masikũkũnĩ ma kũtanĩa ĩsyawa ya Yesũ, Christmas, na ĩndĩ isu nĩ matukũ 25 na kũtanĩa mwaka mweũ ĩtukũ ĩmwe mwaka wa 2023. Masokonĩ kĩvathũkany'o, mathooa ma malĩu no maendee na kwambata, na vala mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kũya mũsyĩnĩ wa Wote watambũka sokonĩ wa Malikiti, na vala weethĩa kana malĩu amwe mathooa nĩmambatie. Caleb Kyalo wa Mũtũnga tweetee livoti kwa wĩthĩano. Yĩ ĩvinda ya sikũkũ, athoowa na athooi nĩ kũtũnthana syĩndũ nĩ mũng'aĩĩo, na vate kwananga ĩvinda, eka tũthoime mbaa malĩu sokonĩ wa Wote. Mauta ma kũua makĩtewa silingi 240 kwa lita, na vala nĩmatheete thooa ĩkĩlilikana kana vau ĩtina manathooawa kwa silingi 280. Mbaa mbemba, ĩkunia ya mbemba yĩ o katĩ wa silingi 6,500 na silingi 7,000. Mboso kathĩka nako ke ũlũ kakĩtewa ĩkunia ya kilo 100 katĩ wa silingi 19,000 na silingi 20,000. Myayo ĩkunia yĩ katĩ wa silingi 15,000 na silingi 16,000. Ĩnyanya kĩlo kĩmwe yetewa silingi 80 ũndũ ũmwe na kĩtũngũũ, malĩu namo kĩlo makĩvikya silingi 70. Ũũ ũka kavindanĩ kala nako ũkui ũkwĩkwatĩw'a kwongela thooa kwa andũ ala mekwĩtha makĩnũka mũsyĩnĩ. Mũno nĩwĩsĩ andũ Merry Christmas and Happy New Year. Nĩtavya mateleva onthe ala me lelũnĩ, mũsimu ũno wa Christmas nĩtwaasya andũ aingĩ vyũ nũndũ wa nguma na ngathĩĩo sya Christmas, na Christmas kĩũka na kĩivĩta na tũitiwa. Kwoou mateleva ala meũsembya ngalĩ mang'ang'anĩte customers. Customer vai vandũ siũthi, etha customer nĩ syaku, nĩ syaku. Syĩtwa nĩtawa Romeo wa Ndeveni, mwene ũteli ũũ wĩtawa Romeo Plaza wĩ vaa opposite Acacia Resort, vaa vatesawa ngũkũ. Na nenda kũwishi andũ onthe, na sana sana customers sya Romeo Plaza, Christmas kĩseo na ekali ma Wote ngũmaendea festive season ya mwanya. Na ngĩkũlya kwa ndaĩa, tũivika sherehenĩ sya Christmas na sherehe ino ingĩ syonthe, tafadhali tũikolwe nĩ kana season ĩĩ nĩ season tricky mũno. Caleb Kyalo, Vilingi Ndũnyũ, kuma vaa Wote.